Jesteśmy na 6. dniu Ptaków na Bielanach. Jest to piknik, który ma nie tylko bawić, ale piknik, który przede wszystkim od wielu lat uczy. Uczy o naszych przyjaciołach, o ptakach. Mamy najprzeróżniejsze stanowiska. Jest ptasia deweloperka, gdzie można zbijać budki dla ptaków. Jest ptasia księgarnia, jest ptasie radio. Są różnego typu ptasie zabawy. Naszym celem jest pokazanie najmłodszym mieszkańcom dzielnicy, ale też i tym starszym, jak istotne w ekosystemie są ptaki. Zawsze serdecznie zapraszam.